Tikulandireni Amalawi nonse konse kumene muli programu imene yakandimverere, programu yokhayo yomwe imakupezani pa television wa MBC lachitatu linalilonse nthawi ya 8:30 madzulo. Programu yomweyi timakupatsiraniso pa wireless ya miji nthawi ya 8:30 lachiwiri linalilonse komanso lachisanu linalilonse. Nthawi zonse timanena kuti programu imeneyi mfundo ndi zambirimbiri phokoso lochepa. Ndipo monga nthawi zonse mpulogalamu ya lero muli ndi ine Frederick Tom. Komatu mpulogalamu imeneyi sindikhala ndekha. Ndimakhala ndi katswiri Bambo Chawezi Banda amene amakhala kutithandiza kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. Izi zikozokhala nkhani zokhudzana ndi chitukuko cha dziko lino, nkhani za ndale. Komanso nthawi zina timatha kukhudza nkhani zochitika maiko ena zoti zimakhudzaso miyoyo ya Malawi kuno kumudzi. Komanso sayiwala nkhani za ulimi ndi nkhani za chuma ndizo zimayala bwalo mpulogalamu imeneyi. Mundilole omvera komanso nonse amene mukuonera pulogalamu imeneyi kuti ndilandire Bambo Chawezi Banda. Bambo Chawezi, takulandirani mpulogalamu ya tsiku la lero. Ine Frederick ndimakhala othokoza nthawi zonse. Mukatilandira pano timakondwa kukhala nanu, kucheze sana, komanso kutambasula nkhani zimene Amalawi amene nakuti azikhala kudziwa. Amalawi akudandaula kuti nthawi kumakhala yochepa, ande ndikuona kuti tisataye nthawi. Yes. Tilowe mu nkhani zikuluzikulu zimene tikufuna kukambirana mtsiku la lero. Ndipo nkhani yoyamba ndi nkhani imene kunjaku ikuoneka kuti ili pena paliponse. Yes. Nkhani yokhudzana ndi misonkhano ya ndale imene ikuoneka kuti yamba kusongola ikulowera pa climax tsopano. Nthawi yache. Ndeni mafuna tikambirane kwambiri zokhudzana ndi zimene Bambo Atupere Muluzi anayankhula pa misonkhano yawo yoyimayima ku Eastern Region, chigawo cha kummawa. Yes. Ndeni mafuna timve kuti kodi Bambo Atupere Muluzi anayankhula zotani. Komanso amene akuonera kanema aone kuti kodi Bambo Atupere Muluzi akuti chani. Chabwe. Neba ambe. Chisanko chukubwerachi. Palidenso kubera mavoti. Izi zofufuta izi zatipexi. Siziteka. Tukufana bwino. Kutanda usakuti ifeta kutikonzekera takonzekera kuti Eastern Region Mangochi, Machinga, Zomba, Baraka nthawi yakwana mene tikuonera dziko likuendera kuti tiyambe nokukonza tsogolo lathu. Silingabwerere mbuyo amainaba. President Professor Peter Mutharika ndimalemekeza kwambiri. Koma akapume nthawi yakwana akapume. Nthawi ino ndiyati nyamata. Chawezi, kanema ndameneyo omwe akumvera amva kuti kodi Bambo Atupere Muluzi akuti bwanji. Komanso onse amene akuonera nkhani ndi imeneyo imene tikuyambira program ya tsiku la lero. Kodi Bambo Atupere Muluzi mkanema ameneyo tinene kuti ayambapo ntopola Ndizo nizofuta. Komano ndantopola Muluzi. Ai nthawi zina zache kayani ntopola kaya si ntopola. Komano pena anthu amati mina ngati chilungamo chimapweteka choncho. Komano chachikulu chonena kuti nthawi yache yazinu ngati zimene ziyatani yakwana. Ena amati ndale sachita wina aliyense. Zimafuna munthu olimba, opirira, otha kuzindikira kuti izi ndale. Nditudi so ukoza kuona kuti Bambo Atupere Muluzi amalankhula pa misonkhano yoyimayima. Imene adachititsa ndithu mchigawo cha kummawa. Cha ku Eastern Region. Amanena aponena kuti ayi nthawi inoyi anakamba zinthu zingapo. Chabe kuti ni nthawi silingathe kulowa zonse zimene ayankhula. Chachikulu chimene manena Frederick nchonena kuti nkhani yopanda umboni imavuta. Ife nkhani imeneyo pano pakanimverere sitidzayibweretsa. Timabweretsa nkhani imene ndi umboni. Ndiye tinabweretsa kakilipiko ngati umboni kuti tiyambe ndi umboni. Ayankhule okha. Amuluziwo ife tingoyikira ndemanga pa zimene tingoyikira ndemanga. Ndikuchita build context. Kamene kuti kuonjezera nofu pa nkhaniyo kuti kodi
atupere muluzi afuna unena kuti chani. So choyambirira umboni wokuti atupere muluzi anena kuti apita Mutharika akula akapume anthu aumva komanso auona. Ayamba kulemekeza ati ndimapatsa ulemu kwambiri bambo APM. Tipite straight kunkhani. Izimene akunena bambo atupere muluzi afotokozadi choncho akuti yayi tiakumbutse anthu 2020 mukumbukira chisankho cha 2019 apita Mutharika adayenda ni bambo Everton Chimulirenji. Yes. Ndi chisankho chimene abwalo adanena kuti bwalo la milandu sichidayende bwino pamene achilima ndi achakwera adapita kukamang'ala. Now bwalo la milandu lagamula kuti chisankho chichitikenso chibwere mu 2020 chimene chidayika achakwera pa mpando chimene chichi. Ndiye apita Mutharika adayenda ndi running mate ngati bambo atupere muluzi. So chimene wafuna unena chonena kuti anthuwa akhalira limodzi amakhalira limodzi akudziwana zokuti bambo Mutharika ndi akulu ndi achikulire ndiye kuti tinene kuti bambo atupere muluzi chimene akunena akuchitani akuchidziwa akoza kuwadziwa kwambiri bambo Mutharika kuposa ambiri kusiyana sonde nafe amene timangojiya kutali pa Facebook pa WhatsApp pa Twitter ena kaya mawires tidandikaneko ndi bambo sidandikanepo nawo apita Mutharika. So nimafuna nene kuti tisaiwale atupere muluzi ndi amene adali running mate wa apita Mutharika mu chisankho cha chibwerenza cha 2020 chimene abwalo ananena kuti chichitike. So ndimanena kuti iwo akufika ponena kuti apita Mutharika ndi nthawi akapume akula asiyire achinyamata. Now tingo onjezera context ina kuti mwina akunenera poti apita Mutharika ali ndi zaka 86 komanso chimene wafuna unena chonena kuti newspaper kumalimbori 84 abana 84 85 86 si zaka za chibwana. Mupesesa ineyo anthu akandiyang'ana ndevu zizayamba imvi zaka 41 ndadyerapo. Mupesesa ndi zaka 41 zangazi ndipange times 2 ndekuti ndizakhala 82 ngati ine ndikuti ndadyapo eti ndadyapo pa 41 ndi ndipange times 2 ndekuti 82 sizikufikabe pa 84 imene mukunena ichi. So kunena chilungamo zaka 84 85 nzazikulu ndiye nzambiri. Mafuna chaweziwo ufotokoze pali kuyipa kwanji kuti munthu akakhala wamkulu sakuyenera kuyimira pa mpando wa president. Ndisanabwere kumeneko Frederick ndiyankha koma ndimafuna ndinenepo kuti mwina tingokumbukira bwino chimene chidatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga chikhoza kukhalanso chifukwa chimene atupere muluzi akunenachi tikumbukire kuti anankhumwa achoke ku DPP adachoka chifukwa chani amafuna mpando wa ujani wa president. Mukaonesesa basis yake kapena kuti chifukwa chake anankhumwa amaona kuti khanga ndina Mutharika mbali yawo atani achitako ife bwanja chinyamata afe atisire tiyendeseko kankheko ndime yathu chifukwa chachiwiri chimene akabambe adachokera ku DPP ndi chifukwa chokuti mpando uso wa president amautani amaufuna. So adanena mu interview no samafuna kukisana ndi bwana wawo. Exactly. So mukati muyang'ane kumbukirani Mai Griselda Jeffrey amene anali secretary general mlembi wamkulu wa chipani cha DPP adachoka mu DPP napita ku Malawi Congress Party chifukwa chake adatsutsana ndi kuyimaso kwa Mutharika. Munthu wina bambo Nicholas Dausi kuti apitikitsidwe mu chipani cha DPP. Mai Joyce Chitsulo malemu amene tangoyika masabata apita bambo Botomani kuti achoke. So mukoza kuona mphangala zonsezi zidachoka ku DPP chifukwa zimanena kuti bambo Mutharika tikuona ngati akula msinkhu komanso achita mbali yawo si munthu onena kuti tizimuvutisa ndi wachikulire. In fact mwina tisanatsetsereke nkhani zina ndimafuna ndiyikireponso ndemanga onena kuti nkhani izizi zimangooneka pamwamba koma ine kamakhala ndimaganiza kuti bwana kaya nyamata alemba zotani pa Facebook kaya anamalomba ayankhula zotani kaya achipani ayankhula zotani koma chilungamo amanena kuti facts are stubborn. Chilungamo chimakhala chilungamo ndipo zikakhala kuti zinthu zonse chilungamo zimakhala momwepo. Ine ndimamuza chemwa wanga unena kuti komatu nkhani metikamba komatu risk kapena kuti chiopsezo chimene a DPP akutenga ponena kuti Mutharika ndi amene atayimirire ndi chiopsezo choti ine sinachionepo ndi risk yayikulu ndipo yoopsa kwambiri. Mukuona pakati pa zimene zikuchitika
iye ali kuchipatala iye alipo sadatuluke ali dziko muno bwana ndi risk yaikulu ndipo ndibwerenze tsiku la lero ndidanenapo ndinenenso tsiku la lero ndidanena kuti ndikubwereza a DPP ikamaza kwana nthawi yopita kuzisankho akhoza kuzadabwa Mutharika atanena kuti makosana ndidakukondani ndikadakutsogolerani koma ndi mmene mthupi mwanga mulili ndi msinkhu wanga mabondowa sindingakwanitsenso izizi Frederick ndimanena ngati bodza koma there is a huge possibility ndimamuza mchemwali yanga unena kuti chemwali muntu wa zaka 86 his veins are 86 his arteries are 86 the brain his capillaries are 86 his joints his knees his elbows matumbo wao impio yao kaya ndichani ndi za zaka 86 izizi tifune or tisafune zili choncho zitangodisa ndina kuti tatopa we don't wish anyone bad koma ndunena kuti chiopsezo risk imene makosana a DPP pazofuna zawo pandale amatenga pa moyo wa Mutharika ndi risk yoti nesi ndaione fanyo kuti bwana munthu otifune tisafune munthu uyu ngwankulu izizi sili kunenera kuti tikutani koma china chonena kuti even kakanizidwe ka munthu oti ngokalamba abwana kama siyana ndimalizire ponena kuti chakonda mwini mulekere aine achanena kuti iwo aenda ndi Mutharika koma ndifake nena kuti mukoza kuona tsiku lale ine ndikunenetsa kumene kuli masapota a DPP afinya corona ngatala katolika ena afinya mabaibulo ena agwira manja chonchi kuti kodi ku South Africa ako bwana abwerako liti ali blank isakudzwa abwerako so bwanji because akukana kuti sali kuchipatala ena akuti ali kuchipatala iye ayendera business akupanga za business koma ambiri amene ali osabonaso DPP akumanena kuti ife mmene timaziwira Mutharika si president okonda kuyenda amakonda kukhala pa khomo akayenda ndi china ke chatani chafuta ife siti kupenekera kena kali kose koma tingonena apo nena kuti izi zimene ayankhula amuluzis powasapota ndizoona Mutharika kumbali yawo achita tikanganaso msinkhu akula zinazi tikungonena powaunikira DPP kuti zinazi chiopsezo chimene atenga poika mahopo ose chiyembekezo chawo chose mwa munthu wankulu ndi chiopsezo choti enafe singachoneka ena akumanena kuti zikuoneka ngati bambo Mutharika amachita kakamizidwa mwina ndi anthu ena ndali kuchipaniko amene amaona zoti adzapindulapo kwakukulu iwo atakhala pa mpando wa president mudayimvako nkhani imene mwina tisadayankhe zimenezi tialole anthu angoona pang'ono paja ndimakonda unena kuti kanimverere adakanena zammawa ife pano sitikonda kukamba nkhani yopanda umboni undilole Frederick kapena ndikupemphe uchite introduce clip imene adalankhula bambo regional governor a DPP amene wadi bambo Charles Mchacha adalankhula nthawi ina adakhanga ndikuti asemphana chichewa ndi makosana a DPP kanga anthu akasemphana zochita amayankhula chilungamo ndiye tingoamva pang'ono bambo regional governor a DPP bambo Charles Mchacha tithokoze kakanema kameneko tidakadula pakanema ya Times TV tithokoze Mchacha akulankhula zokhuza za bambo Mutharika timve kuti kodi bambo Mchacha adati chani nkanema amene ziko mwina kundifunza kuti kodi chikuchitika ndi chani mwina mwayankhula mwachipongwe mwina kapena mwachita china chache akanalifotokozera komano sitikunena kuti chifukwa akachita hand over power ndiye kuti china chilichonse chikhala 100%. tikufuna tu upangiri wawo amene yesi kuti munthu atakha kuti una atinga chipanichi asiya kupereka advice akhala kupereka be advice kuti anthu aziuziwa kuti tili ndi gogo wathu tili ndi chairman wathu amene akutipangira zinthu kuti ziyende anthu awa amene akuchita push kuti APM imaso inu gadi wa president wolandira 500,000 kwacha akakhala ni magai moto 40 ziko liyenda siriyenda so but zambiri zochitika zambiri ena anakuti ngati mmene kwama nkangati tima ufumu kuti iwo wasafuna kuti ena angachite china chilichonse ayi kandi imene bambo Chawezi yes tadzimvera rokha kuchokera mkanema ameneyo oneranso koma zikuveka kuti ayimaso and akayimaso zikuveka kuti running mate achokera ku DPP konko ndi nkhani yayikulu mwamva bambo Mchacha regional governor wa chipani cha DPP nthawi iyi Mchacha nawonso ankachita resist kapena kuti sankafuna kuti Mutharika ayimeso for Mutharika
anchacha anapita pa press briefing apopo ngati mukuona adapita pa wireless times ndipo mapita tizaka tiwiri kuchokera pa nthawi imene amati ndi wankulu. You see, you can see that. Now you see kuti Bambo Nchacha amene ndali regional governor onene kuti ndi regional governor anthu amene amakhala naye pafupi APM panopa kujama so yomweyo yoti APM aimeso koma nthawi iyoyo ndimene onenera kuti kukhanga ndi kuti anthu akati asemphana chichewa nthawi inake okay chimene ofuna onena chonena kuti chilungamo anthu amachidziwa zimene amalankhula Anchacha apopo ndiye chilungamo cha nkhaniyi chifukwa chonena kuti Anchacha amachita so resist amakana kunena kuti inu adadi asaimeso chichewa chimene Anchacha anayankhula mukanema amene tangoonerayo ndi kumverayo anagwisa chichewa chonena kuti agogo ndi agogo athu amene awo ndi agogo athu ngati ali agogo athu sikuti tiyataya kunja koma tiyalola azitichita advise ngati chairperson kapena kuti chairman wa chipani cha DPP more or less like a patron ngati mmene amachitira amuluzi kumangopereka advice ku chipani cha UDF ndiye Bambo Nchacha ngati regional governor by then amanena zomwezo kuti yayi ifeyo tisayendere maganizo anthu ochepa ndi anapereka chitsanzo akuti munthu akuti gadi wa president olandira 500,000 nkumakhala ndi galimoto 40 dziko lingayende mukudziwa amene amamutchula tonse tikundziwa amanena Bambo Norman Paulos Chisale kuti ali ndi galimoto zambiri ndi amene ali mbali imodzi ya gulu lowakankha apita Mutharika kuti aimeso so ndi nkhani imene amapanga address Bambo Nchacha onena kuti Bambo Mutharika akula ndi agogo anena choncha kuti ndi agogo ndipo ndi agogo athu sikuti tiyataya kumbali koma tiyalole atenge advisory role adzitilangiza tibweretsepo munthu wina nthawi imeneyo Anchacha amayankhula ziti zimenezo ndipo peza program ino imaonesetsa kuti tibweretse mfundo ndichoonadi tidabweretsa kuti anthu azimvere okha mogwirizana ndi zimene anayankhula Bambo Atupere Muluzi kuti anthuwa akhala nawo amakhala nawo apita Mutharika ndipo amawadziwa msinkhu wawo chimene angathe kuchita pa msinkhu umene agwira nawo ntchito so mukoza kuona kuti nkhani anthu amene timajiya pa Facebook kunja kuti mati adadi omweyo inu apita Mutharika simudakhale nawo pafupi ine ndakhala nawo pafupi muzayandikire munthu uja ndi wankulu pa chilungamo tizinena munthu uja ndi wankulu olo akamayenda muzaone amachita kuayendera pafupi kuopa kuti akhoza kugwa akwakonso kale aloledwako ndi asilikali ndi zimene mafonera kuti munthu uja ndi wankulu akadamulola apite akapume koma ndimanena kale kuti chakonda mwini mulekere tsiku likubwera in fact ndimalize chonchi ine mafuna umalize ndi nkhani yokhudzana ndi zikalata tsopano chifukwa nkhani imene ikulumikizananso ndi yomwe nkhani yokhudzana ndi zikalata zimene anthu amene akuyimira maudindo osiyanasiyana akukatenga kumeke timalize chonchi Frederick tikupita ku break pakali pano zikalata zayamba kutengedwa achakwera atenga Amutharikaso atenga akabambe akuti atenga anakhumwa atenga Atupere Muluzi atengaso koma pamene panali ngati stike pamavuta ndi pa Mutharika fapeza kuti aya Mutharika atenga sanatenge iye ayatenga asangwani mwafulira kuti iye sanatenge update sanatenge koma ndi pamene timaona lolemba ndi pamene timaona kuti ayi zikuoneka kuti update imene apereka ameki ikuonesa kuti Mutharika nawonso akatenga koma kutenga si nkhani koma nkhani yayikulu ndi pa 1 mpaka na pa 5 pamene president aliyense amene akufuna kuyimira chipani chake kaya achakwera adzavumbuluse running mates adzapite okha ukapanga present ma nomination papers kutenga zimatheka kutengerana apapa Mutharika ali ku South Africa kuti awatengera ena akuti akudwala ena akuti sakudwala ndeni mafuna nene kuti mu masiku osaposa 15 chilungamo chokhudza umoyo wa Mutharika chitani chidziwika chifukwa palibe amene angavomere kuti asapite ku meki akuti azapangira ku BICC ku Lilongwe kukapereka mapepala komanso kukamuonesa running mate wake so ndimafuna nene kuti ngati Mutharika akudwala kapena sakudwala zonse zidziwika mu masiku osaposa 15 chifukwa kukapereka ma nomination papers ndi pa 1 mpaka na pa 5 July lero date masiku anengenera kale ayandikira kale so ndibwerenzeso
ife silikamba zambiri amalawiso sakamba zambiri tose achichewa mati athu ndi maso komaso makutu masiku osaposa 15 zokuti Mutharika ali bwinobwino kapena sali bwinobwino zimenezo zidziwika chifukwa kuti ameke amafuna presidential candidate parliamentary candidate kansala apite akapereke mapepala ngatali ndo imirira omperekeza amperekeze komaso wachiwiri wawo amperekeze zonsezo pa 1 mpaka pa 5 July dziko likhalira tani liradziwa timwere madzi bambo Chawezi ziko omvera atupemphani kuti mukhalepo mpo kufikira tikutengerenso ni chigawo chachiwiri ndreni omvera mchigawo chachiwiri cha program imene yakandimverere tikupitirira ndi nkhani zathu zimene tikuzukuta nkhani zosiyana-siyana zimene zili kunjako zimenenso anthu mukhala osiyana-siyana mukambirana bambo Chawezi mafuna tilowe mu nkhani yathu yachiwiri komanso nkhani imene ndiyomaliza mprogram imeneyi nkhani imene mafuna ndikutengereni mukanemaso amene akupezeka kunjako yemwe inatenga ndi kanema ya Zodiac tithokoze kanema wa Zodiac potulutsa kanema amene amacheza ndi bambo Timothy Ntambo amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Afford ndimafuna mutsindike pamene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Afford pakali pano ndero mafuna timve kuti kodi kanema ameneyo bambo Timothy Ntambo in fact akuti chani amacheza ndi Gabriel Kamlomo ndipo mukucheza kwawo Gabriel Kamlomo adafusa Timothy Ntambo kuti kodi boma ili la Chakwera mukuliona bwanji muzaka zisanu zimene zikupita kumapeto apasena tutite kuona timve kuti kodi nkanema ameneyo bambo Ntambo akuti mo bwanji chimene ndinganene ndichi leadership pama leadership onse takana nawo leadership yakumandi mukungulima ambiri ndi we know kuti there was a global reset economically there was a global reset and this government when it was coming there was COVID-19 ikungoyamba kumene and the effects of COVID-19 zaonekera in this leadership and it's not only Malawi many countries are affected now tikamaka mbirana za performance ya boma we should never ignore the context. I don't want my children akazaonera interview azanene kuti agogo watu kapena sukuru zanga zanena kuti gogo watu analowa boza ineo I would say this government promised a lot of things but a lot of promises have not been fulfilled and you were part of it. Yes, I can't reject that. There were promises which were promised zinthu zoti ngati za fertilizer kuti wochipa ma passports ma driver's license zinthu free water connection free I mean even ma duty free week so in as a development economist that's my specialization. I knew kuti some of these things were difficult to fulfill in the context. But you went ahead. You were not honest. Similarly, what you Listen. The campaign was already there. These things were already promised. The parties that I endorsed, they had their own campaign. You get what I mean? But I measured them and the previous. I saw hope. Every Malawian. You pretend to be neutral. But I saw many people say, I think hope you connect up. Akamamuna Chakwera, Akamamuna Chirima, to save it Mauna Huda, Muina, let's see, to one zina. You know what I mean? Everyone did that. Now, Chimene Nukuna Kuti, Boma Dafmandi, there have been cholera outbreaks, there have been cyclones, huge cyclones. Our brothers and sisters, Kumweda, Avutika Wambi. There have been Russian war. And let's not talk about that. For me, truth be told, the economy, seeing at politics. Politics, you can make a political decision to change today, but economic decisions take time. And people compare to say Zambia, Tuone Tanzania. In there, I would say the economic level at Tanzania and Zambia, but many we are all being hit by these economic challenges. We are not at the same level. The one who was here will go deep down. And our Asikapo. So I would say the Chakwera administration has performed in other aspects. You can see Miseo in towns, but the economy has been the biggest problem. And why are we suffering? This country, Malawi,
has not been producing for a long time. As a country, we have just been consuming and importing. So the biggest problem is Forex. So mkamaona mafuto ambili yawa. Probably the administration ya President Chakwera, they need proper communicators to be able to analyze. This is what we have done. Is easy sitting up and but I think for us to just completely say they have failed completely and without even giving understanding the context, it wouldn't be fair. So what I can say is that this government, most of the promises, Anna Pereka manifesto, they have not worked. Most of them. But I think they have done their best. And for as many they have not worked, they have their explanations. In that moment, how the economy was being hit by my circumstances. You just want to get to power. So China Chichons of Mango Susa, even Chintu Uribe knowledge, because there are some people who talk about economics, they don't know it. As in Goyampura, Chan, so in Henchman Lugunena Kuti, Paris into Zingapo, for instance, the battle against corruption. Right. You know, that battle against corruption, in our history, we never saw a president shaking the ministers, shaking senior government officials, advisors, what and what. President Chakwera was able to do that. You understand? He was able to fire people from positions. That is commitment. Yes, Bambo Jawis. Nkhani ndimeneyo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Afodi Bambo Timothy Ntambo. Kufotokoza kuti utsogoleri wa Chakwera. Akuona bwanji. Yes. Timakamba kumambiro kujodu zikuonetsa kuti anthu chilungamo amachidziwa. Koma mwina pa chifukwa cha ndale amasankha dala kupita kumbali osachula chilungamo. Mukanema ameneyo Bambo Ntambo akhala kubwereza mawu oti truth. Yes. Kuti mukanema uyuyu za ndale zikhale apo afuna angoyankhula chilungamo. Yes. Bambo Ntambo akuti chani tamasulireni amene akumvera komanso kuonera. Kachiwiri so tingwathokoza anzathu a Zodiac. Chifukwa chotithandiza ndi ka clip kamene kacha. So ziko mwambira amacheza ndi Gabriel Kamlomo, modzi mwato lakhani ku Zodiac. Ndi adafunsa Ntambo kuti kodi muzaka zisanu zimene Achakwera akhala pa mpando ngati president wa dziko lino mukuziona motani. Ndi Ntambo ambiri adzimvera okha. Inde Ntambo amayika kwambiri Chingerezi koma siti kwa chepsa kwambiri Amalawi kuti samveratu. Alipo Amalawi amamva Chingerezi. Koma kwa amene sana amve Ntambo akunena kuti tikamafuna kuchita assess kapena kuti tikafuna kupanga chiganizo cha mmene Achakwera ndi boma lawo agwirira ntchito akuti tisaiwale context kapena kuti tisaiwale zinthu zimene zakhala zikuchitika nyengo imene Achakwera ndi boma lawo adutsamo kuyambira 2020 kufika tsiku la lero. Akuti kwa munthu wa chilungamo akuyenera kuti akamadzudzula Achakwera akamaloza chala Achakwera adzitenganso nyengo zimene Achakwera atani adutsamo kufika tsiku la lero. Ndiye amanena kuti mukayang'ana zovuta ndi zopinja zimene Achakwera akumana nazo iyeyo ngati Timothy Ntambo munthu yemwe anakhalamo mboma amatha kuona ndi diso la mkati akuti ineyo sindikufuna ana anga zidzukulu zanga zizanene kuti bambo athu agogo athu adali abodza. Chifukwa chokuti records will always be there. Mbiri dzakhalapo kuti nthawi ya Achakwera mu 2020 mpaka 2025 kudali COVID-19 imene munthu amamwalira mamawa ikamafika 12 o'clock akamutani akamuyika kumanda abale yake sosamuona osaperekeza pamuzipo osaphikidwa kalikose. Adzanena kuti nthawi ya Achakwera 2020 kudabwera cyclone kudabwera Ana kudabwera Gombe kudali El Nino kudali kolera kudali cyclone Freddy akuti nkhondo ku Ukraine ndi akuti ineyo sindikufuna kuti ndidzakhale mmodzi mwa anthu amene ana awo ndi zidzukulu zawo zanene kuti inu munali anthu abodza. Zandikumbutsa chinthu chimodzi Frederick kunena kuti Bambo Timothy Ntambo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy. Atangochoka umene mboma na joina Enoch Chihana amapita pa msonkhano kumanena Achakwera. Koma ndiyesa chikumbumtima chakumbutsa pasi pa mtima kuti zimene mukulankhula ndi bakamwazi doesn't have the agreement of zandale chabe tikapita kuchale chamanena kuti
timapemphera kuti Ambuye mulole mawu ankama mwanga ndi zolingalira za mtima wanga zikhale zovomerezeka pamaso panu. Mukumvesesa Mulungu mmamuchimwira polankhula ndipo organiza ndimafuna nene kuti abale mawu ankama mwathu adzigwirizana ndi conviction ya pansi pa mtima pathu. Tisamango yankhula zinthu mwandale. Ndiyesa antambo zimene amalankhula atangochoka umene mboma atakhala pansi chikumbumtima chatsutsa kuti koma ndikunenale ndibodza. Ndichifukwa kanabwera pajanona kuti ine sindikufuna ndizakhale mbali imodzi ya anthu amene amalankhula zaboza kutsutsa kungotsutsa kuti afuna kutsutsa akuti ineyo nsadero ndimadziwa akanena kuti imene ananene tora akuima pa chilungamo. So tisakambe zambiri koma ine ndifuna kuwakumbutsa anthu nena kuti angakhale bambo Dalitsoka Bambe akamakhala ngati mmodzi amene anakhalapo governor wa Reserve Bank of Malawi amadziwa kuti kuvuta kwa chuma chimene chavuta dziko lino kuchotsapo ndale akabambe amadziwa chilungamo kuti vuto lindi lalikulu amanena a Reserve Bank kuphatikizapo iwo mmene adali Reserve Bank governor amanena kuti ngati mvula itagwe bwino ngati ng'amba sitimenya ngati dzombe komanso nchembereza ndonda siziononga minda yathu chuma cha dziko la Malawi chiyenda bwino. Ndiye mukuyembekezera chuma cha dziko la Malawi chiyende bwino pamene kunali cyclone Freddy kudali ng'amba kudali El Nino kudali COVID-19 mukuyembekezera kuti dziko la Malawi liyende bwino. Ndiye manena kuti ndigwirizane nawo bambo Timothy Ntambo mukamaloza chala achakwera ndi boma lawo musaiwale context komanso nyengo imene adutsamo COVID-19 Ukraine Russia war cholera tikamba za cyclone Freddy cyclone Anna cyclone Gombe zonsezi zapangitsa kuti nzawoyu akumane ndi ziphinjo mavuto amene alipo. Zikomo kwambiri bambo Chawene. Nthawi ndimene yatichepera. Omvera tikuthokoza kwambiri chifukwa nthawi zonse makhala pamenepo program imene yakandimverere imene mfundo zimakhala zochuluka phokoso lochepa chabe. Kufikira kudzaona naso program ya Sabata la Mawa munali ndi ine Frederick Tom.